Abok social media belakano marke viral tongka Facebook WhatsApp Instagram joto jaganote viral tongka abono tino sundorno tini chikun sakete video sraminai kam hamia kubikok tamo omo tamke viral khate bini agini slabo biang thangka aboroni kok tino sungtini norongbai kam hamia o video no sung mas rangpate norong jate buji manajat hediba Gumma boronte tabu viral khai tongka ke sabo short film khainai a jagani Hamari Debbarma te sak tong thok tong nei belai khanote viral tongkate a je bo sak tong thok tong puro nisha hamia bo belai khanote use khainai a jaga masajak abo tabuk belai khano video viral tongka abono tinno tabuk sini tipasolo korok Facebook WhatsApp hindi karam tha jaga jaga rono te share khainte viral khai tomoro bo sundu hediba sung o video ni thani tangai o kok sai tongka hinba omo sung kok samani tangai himale tabuk sung je kono Facebook rogo pana hapkan ke sung omo hai video mang mar khenote nugi tongo ke mia sari ko bahana hai o Hamari Debbarma belai khenote Instagram ni status bo belai khenote mar kher jakte kubuni dofani borbai photo bujak abono tel no tiprasalo korok thani kasino option belai khenote tiprasalo korok joli jagi tongka sini tiprajak beri rok sijak nozorono belai ke omah ke yak lai tangi himale belai kusu kotorong kakeno nijini dofono nasigia kubuni dofani borbai mang nong nong khanen bagai thangtung ke o Hamari Debbarma ba age kaja kana blasla tabake o wansa sala biang ni phakya rokhnine tiprasol korok kumano kok saitong lakya abono tuibo ani thanibo mungsa option kre tangai himale sungbo amsa kamke saimia aboke je Hamari Debbarma ni duita nate viral tongjak tamno duita no viral tongkake kaisake kubuni dofani borbaite photo bujak aboke bo niji sachu no ruinai viral jak tongo tai kaisa video bo belaino a jaga o bidi rok nungmani belaknate hamia mani rok nunginai mosamani bini dol rok bai abu belaknate tabok gerungtha jaga rogonate viral tomoro bo sungdugu ani baitolte dara manai songrong jotno bujima kana nangkhakeyo jori sundrong bujima ekango jaga te sundrong kok repeat khai sapinai Hamari Debbarma ni tabok duita manai viral tongo tamno duita manai viral kake kaisa kake bini kubuni dofani borbate photo bujang mani abong ke bo niji note viral jak ta gram ni bini status ruine bo niji no viral jagi tongo tai kaisa kake sabo viral kake aboke tawksa jorte sing saimia tobake abo bo Facebook rogno belanyote marke viral tongkha bo a jaga bo suag rong nangine belanyote masamani sak tong thok tongmani abono tile tabuk sini tiprasol korok belakhnate viral khai tongkhate a jaga bo sang kasekong sanai tabok bisi bak sini tiprajak beri rok kubini dofani borok bai jeta khong khanen thang tongo abono tino agi em Robindro kasakok sawir jak jara sini tiprajak beri rok kubini dofani borok bai hamjagi tongkha ba kajinan thang tongke borni SD certificate cancel khair jana hinai ani moteti o jago omai kok samasimo bere engeblo hediba dare borno kun phano kok saya kane borni SD certificate cancel khair kake tarpore tiprajak beri rok kubini dofani borok bai bake hamjak abobo sengnai makomu tangi naimak mukake bisi ba kubuni dofani borok sini tiprajak beri rok kajaman karon kake sini tiprajak beri ni yago SD certificate te heka ba facility mano abon bagino kubuni dofani borok rok sini tiprajak beri ma hamjagote yang sini tiprajak beri rong ke ba saimia tangi himale kubuni dofani borok ba bang nong nong khanan bagi thangtung jeta sijang nukjak bono bisi ba kubuni dofani borok bai nong nong khanan thangtung hediba o Hamari Debbarma ke sobo film khanai bobo tini hai salo kubuni dofani borbate putro bujagenete viral tomoro bo sungnugote kaisa digi kake haina hai bini bidino te hamia jinis rokte dring rokhaine viral nete lokorobai hinjak sajagi tongo tawo belaknete hamia bori borok to suar nungnete tomu sitrangi masange tangi himale tabuk nung se omah ke lasiete heke ba bkha kara khai tongni yang ni ma babung kake dugan pada bo ongkhri mangalak abo nung no kamke wansungnari sengo jaga kemno kam hame bo sana thangya tangi himale sungje no ko abono sungnar no kubikok sawo tingno ne kubuni dofani borbai photo bujakate viral kha abotuni ne personal life hediba toboke sung o jaga kasakong sanai aboni ni ma babuni mansorman thang tongkha jeta abon suar nungne jeta viral tomani nini ma babu dugan pado ongkhri dia mano abu nung nijino kamke wansogine hediba jodi se nung tinini ni Instagram o kubuni dofani borbai photo bujagi tongkha jekono ngi tongkha ke bui saida makumu nung omah ke tangi ruiba nung nijino viral jagi tong
tabo sung video sram ka sung no contact khai te dom kiron he ke ba video delete khai di hai khai di hinai sung no dom kiron but aba hai bol samungta khai di tobe ke tini tim katang tongsono sung kubikok samine te video sram nai te sung no go abono sanai kaham no ba kahama sanai hame no ba hame ma sanai he ba ani baitol de tara mona sondrong jotono o video no buji ma ba khane ang kha koyo jodi sondrong o je hamari mani a video sungo jaga am sung no full phungi male a tangi himale a video o jaga o sung am sag rime youtube ro tangi himale sung bo am sag risk na wi me he diba sondrong o video ro te bini putrong nane musung kha ke sini whatsapp channel lo joining di description box link review jak anything indorong follow khainai o video ro nai me he diba jodi sondrong o video no sajak tongke like te share khai dite joto ti prasne arono sawin nang thang o video nun korte share khai me banyo te masni nong nokni borok jate buji mane jathe diba ti prasa aiglok thang